Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yusabrina Febriani dari kelas 10 IPA 1. Saya di sini akan menjelaskan tentang Al-Quran dan hadis adalah pedoman hidupku. Pengertian Al-Quran: bahasa bacaan suatu yang dibaca, qara'a, yaqra'u, qiraatan, dan Qur'anan. Istilahnya kamulah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, bahasa Arab yang sampai kepada kita secara mutawir dan berturut-turut sesungguhnya dalam dituliskan mushaf, dimulai dari surat Al-Fatihah dan akhiri dengan surat An-Nas. Kedudukan Al-Quran sebagai sumber hukum Islam. Al-Quran sebagai sumber hukum Islam mempunyai kandungan yang sangat tinggi, sumber utama dalam pertama, sehingga semua persoalan harus merujukkan dan pedomanan kepadanya. Dalil Al-Quran terdapat pada surah An-Nisa dan An-Nas. Kandungan hukum dalam Al-Quran: kaidah dan keimanan, kedua syariat atau ibadah, dan tiga akhlak budi pengerti. Hukum ibadah dan hukum mualaf. Pengertian hadis sunnah: bahasa, perkataan, ucapan. Istilahnya segala perkataan dan perbuatan, pertatapan, takhir yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Kedudukan hadis sebagai sumber hukum. Hadis sunnah sebagai sumber hukum Islam mempunyai kedudukan beberapa pada suatu tingkat di bawah Al-Quran yang dijadikan sandaran berikut. Dalil Al-Quran terdapat pada Al-Haisya. Fungsi hadis terhadap Al-Quran: menjelaskan ayat-ayat Al-Quran yang masih bersifat umum. B. Memperkuat pernyataan ada dalam Al-Quran. C. Merangkai maksud dan tujuan ayat yang ada dalam Al-Quran. Dan D. Menetapkan hukum baru yang tidak dapat dalam Al-Quran. Bacaan hadis: hadis mutawir, dan B. hadis masyhur, dan C. hadis ahad.